Warid itu ialah nur yang tadi disebut dalam Quran, faja'alna lahu nuron. Itulah warid, nur yang Allah limpahkan, jadikan dalam hati seseorang hambanya yang dikasihi. Karena apa? Sentiasa beramal dengan jadi pertukan, membanyakkan yang disunatkan. Antara yang disunatkan ialah berzikir. Jadi cahaya itulah yang dinamakan warid. Kita dah belajar hari itu, warid ini ada 3 jenis kan? Ada 3 jenis. Warid yang pertama itu, bila kita dapat cahaya ini, kita rasa wujudnya Allah Ta'ala, adanya hubungan yang sangat jelas antara wujud kita dengan wujud Allah. Itu dinamakan warid intibah. Yang kedua, warid iqbal, yang menjadikan kita ni hamba dia, kita terlepas daripada pengaruh makhluk. Betul kan? Yang ketiga, waridul wisal, betul-betul kita disampaikan oleh Allah kepada kesaan dia, terutamanya kesaan pada wujud dia, pada zat dia, pada af'alnya, pada sifat-sifatnya, sehingga kita nampak segala-galanya rahsia Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah kesimpulan kuliah yang terakhir di sini. Lalu disimpulkan di situ oleh Ibnu Athaillah dalam muka 39 juga, di tengah-tengah itu, al-anwaru matayal qulub wal asrar. Berbagai cahaya yang Allah waridkan itulah menjadi tunggangan bagi hati dan sir. Ada satu lagi di atas, nanti kita akan jumpa semasa nanti. Matali'ul anwari al-qulubu wal asraru. Matali'ul anwari al-qulubu wal asraru. Macam sama tapi tak sama. Yang ini bunyinya macam mana? Al-anwaru matayal qulub wal asrar. Berbagai cahaya yang Allah waridkan dalam hati itulah kenderaan yang ditunggang oleh hati dan sir. Yang satu lagi, matali'ul anwari al-qulubu wal asrar. Tempat terbitnya cahaya yang Allah waridkan itu ialah hati dan sir. Ada lain ni. Empat kalimah saja, 4 perkataan saja. Al-anwar makna berbagai cahaya. Cahaya yang mana? Yang Allah waridkan dalam hati tadi. Mataya artinya tunggangan, kenderaan. Kenderaan bagi hati dan bagi sir. Cuba tuan-tuan bayangkan, kan tubuh kita ni perlu kenderaan. Kalau nak pergi jauh supaya sampai dengan cepat, betul tak? Saya naik Nubah 2 jam sampai Muar. Haji Zul naik Iswara pun 2 jam. Kalau naik bas macam mana? Mungkin belum sampai. Kalau jalan kaki, tak tahulah jalan kaki. Maknanya bila ada kenderaan, kita kan cepat sampai kan. Jadi begitu juga hati kita, sir kita ni, kalau ada kenderaan, cepat. Apa kenderaannya? Nur yang Allah waridkan tadi. Nur ni banyaklah. Kita semayang pun ada nur, ilmu pun ada nur. Tapi tak cukup tu. Tak cukup. Tak cukup kuat untuk jadi kenderaan. Untuk bawa hati kita tu tak cukup. Kita sembahyang pun ada nur, kita puasa pun ada nur, kita naik haji pun ada nur, ilmu kita pun ada nur, tingkah laku baik kita pun ada nur, zakat kita pun ada nur. Tapi nur-nur ini semua tak cukup. Tak cukup kuat. Hati kita ni mahu satu kenderaan yang istimewa.
iaitu nur yang Allah waridkan dalam hati. Tuan-tuan faham tak ni? Maknanya kalau tak ikut tarekat, tak berzikir, tak cukup, tak boleh. Yang tiga yang kita baca, warid intibah, warid iqbal, warid al-wisal, ini adalah jawapan bagi soalan saya ini belajar agama di sini sampai Sanawi 4, saya belajar ke Azhar, saya dapat BA dalam syariah, MA dalam syariah, saya beribadat kepada Allah, di rukun Islam yang 5 saya buat, rukun Islam 6 saya pun memang yakin. Tak cukup ke? Apa jawabnya tuan-tuan? Tuan-tuan mesti jawab dengan tegas, tak cukup. Tafsirannya mati di situ ialah mati hati. Awaman kana mayitan, adakah orang yang hatinya mati, fa akhyainahu, kemudian kami hidupkan, wa ja'alna lahu nuran, kami jadikan dalam hati yang hidup tu nur. Dengan nur ini istimewa orang itu, dia boleh menerima kebenaran Allah, menyampaikannya kepada masyarakat manusia. Adakah sama dengan orang lain yang hatinya tetap mati, berada dalam kegelapan, tak boleh keluar sama sekali dari kegelapan itu? Memanglah mayitan tu mati tapi bukan orang mati Allah hidupkan, lepas tu dia berdakwah pula. Ada ke? Tengok dalam tafsir dia, mayitan situ artinya qalban mayitan, hati yang mati. Sama juga dalam sana surah Baqarah, waqtulu ampusakum inda bari'ikum, daklah kamu bunuh diri kamu. Bunuh diri ke? Allah suruh bunuh ke? Orang Yahudi bunuh diri ke? Itu dibunuh supaya daklah kamu bunuh nafsu kamu. Sebab itu siapa mimpi bapak dia mati, jangan takutlah, menangis-nangis bangun pagi, mak mati, bapak mati. Tafsirannya apa? Mak bapaknya itu mati nafsunya, insya-Allah dia makin dekat pada Allah, ya. Itu tafsiran orang sufi mati ni, mati nafsu dia. Sebab dalam Quran macam tu, kata Syekh Abdul Samad, kata apa, Syekh Abdul Samad Pembangi, ya, walaupun seorang itu belajar, membaca, menghabiskan kitab 1000 buah kitab sekalipun, ya, apa kata dia, tak akan sampai, ya, selagi tidak ni berzikir. Maknanya untuk dapat nur macam ni tidak boleh dengan belajar walaupun 1000 buah kitab, tak boleh, tak akan sampai kecuali dengan berzikir. Sebab apa? Kalau berzikir, destinasi yang dituju jadi dekat, perjalanan jadi laju. Tanpa zikir, destinasi yang dituju jadi jauh, perjalanan jadi lambat, macam mengisut, mati tengah jalan, tak akan sampai. Zaman apa tu, Abu Qasim Junaidi Al-Baghdadi, ya, ada seorang fakih, dia ngajar, tiba-tiba murid dia malam itu tak ada, tinggal sikit je. Mana kawan-kawan kamu ni yang ramai? Mereka ni belajar kat sana tuan. Kat mana? Sana, pada Syekh Abu Qasim. Jadi orang fiqh ni, ulama fiqh ni pun dia marah, tulis surat. Kenapalah tuan ambil murid-murid saya macam tu lebih kurang, sedangkan jalan saya ni cepat sampai kepada Allah.
Jadi Abu Qasim menjawab, sebenarnya bukan jalan awak, bukan jalan saya yang menyampaikan, menyegerakan sampai kepada Allah, tapi yang menyegerakan sampai kepada Allah itu dengan cara berzikir, belajar tasawuf dan berzikir. Ya, orang alim ni balas lagi, tuan boleh buktikan ke cara tuan itu cepat sampai kepada Allah? Boleh. Malam besok kita keluar sama. Jadi malam besok tu ulama fiqh ni pun keluarlah dengan Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Abu Qasim bawa murid, orang tu pun bawa murid, jalan. Mari kita jalan. Lalu sebuah masjid, orang sedang belajar. Macam inilah nada ilmu. Kata Abu Qasim, cuba kamu lempar orang belajar. Lempar je, marahlah orang belajar. Kenapa ni? Lempar-lempar batu ni. Gurunya pun bangun, marah. Tak apa, kita pergi jalan lagi. Sampai satu masjid, sedang berzikir, la ilaha illallah, la ilaha. Cuba kamu lempar. Seorang pun tak ada bangun, semakin rancak, la ilaha illallah. Kamu nampak tak tu? Yang berzikir dah sampai, yang belajar masih jauh lagi. Ya, ulama fiqh ni pun dia akur lah. Malam itu juga dia ngaku lah, malam ni juga aku jadi murid tuan. Walaupun di sini nampaknya ringkas ya, cahaya yang Allah wariskan itu adalah kenderaan bagi hati dan sir. Maknanya cepat sampai kepada ma'rifatullah kalau ada nur yang Allah wariskan. Sudah diterangkan dalam tiga tu kan. Aurada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Aurada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharruka min rikil asar. Aurada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila fadai suhudika. Ini semua tiga jenis nur yang Allah wariskan, diceritakan oleh Ibn Athilah. Warid yang pertama, menyedarkan hati kita adanya hubungan kita dengan Allah yang jelas. Warid yang kedua, menjadikan hati kita ni hanya Allah saja. Kita terkeluar daripada diperhamba oleh makhluk. Warid yang ketiga, kita nampak keesaan Allah, kewujudan Allah, kita nampak hakikat wujudnya Allah, hakikat sifat-sifat Allah, sehingga kita seolah-olah dikeluarkan oleh Allah daripada penjara wujud makhluk. Kerana apa? Kita nampak yang wajib wujud itu hanya Allah saja. Ini kalau tidak ada warid, tak ada cahaya yang Allah wariskan, tak akan dapat, tak akan jadi. Sebab itu rukun Islam, rukun iman saja tak cukup. Dalam arti kata, untuk sampai kepada ma'rifatullah tak cukup. Sebab itu Allah sebutkan, bismillahirrahmanirrahim, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Dua ayat ini pun jadi dalil. Tak cukup, tak cukup ustaz itu saja, tak cukup. Sebab apa? Kita tak akan jadi ulul albab, seperti yang diceritakan oleh Allah ni, kecuali kita sentiasa zikir, tafakkur dan tadzakur. Tak belajar tasawuf, tak berzikir, ini tak akan dapat. Betul tak? Betul tak tuan? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Syaratnya terus berzikir, terus tafakkur, barulah dapat tadzakur. Jadi nak sampai tadzakur tu tak cukup dengan sembahyang, dengan puasa, dengan haji saja tak cukup. Inilah orang yang dah belajar lama pun dia tak faham. Betul tak? Sepatutnya
Patutnya kita utamakannya ini. Apa dia? Sentiasa zikir, sentiasa tafakur, supaya kita dapat tadzakur. Dicontohkan oleh Allah ulul albab. Maknanya kalau kita tak ikut jejak langkah ulul albab, kita tak akan jadi ulul albab lah. Ulul albab itulah ikut jejak langkah Rasulullah. Sebab Rasulullah tu sentiasa zikir, sentiasa tafakur, sentiasa tadzakur. Kalau dari segi rukun iman, rukun Islam memang dah selesai lah. Tapi masalah ni, nak jadi ulul albab, hamba Allah yang terbaik itu di kalangan umat Nabi Muhammad, ulul albab. Wa basyiril ibad alladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsana ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Cukup jelas.